teman-teman. Kali ini siang hari ini aku pengen makan lagi. Kali ini aku pengen makan nasi gila. Kalian mau tahu gimana cara buatnya? Akan aku kasih tahu. Let's go. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기. 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야. Kita tunggu sampai minyaknya panas. 내 맘을 고백하려고. Lalu kita tumis bumbu yang dihaluskan seperti bawang putih dan bawang merah. Lalu kita masukkan sosisnya. Habis itu baksonya. Aduk-aduk. Lalu kita masukkan telur. Kita masukkan ayam. Kita masukkan daun bawang sama cabai. Kita tambah sedikit air ya. Kita masukkan garam penyedap rasa. Masukkan ladaku, merica bubuk sedikit, saus tiram, saus tomat ABC, kecap ABC, sayur sawinya, Oke, ini dia nasi gila. Oke teman-teman, jangan lama-lama lagi, kita makan. Tapi sebelum kita makan, kita berdoa dulu ya. Oke teman-teman, mari makan teman-teman. Lezzatos. Enak banget.
Oke, nah lagi teman-teman. Enak teman. Asinnya, gurihnya pas banget. Asalkan jangan nanti udah makan nasi gila, jadi gila ya. Kerupuk teman-teman. Jangan lupa kerupuknya. Ntar teman-teman, aku mau tambah nasi dulu ya. Tambah nasi lagi teman-teman. Teman-teman.
Habis teman-teman, habis ya teman-teman. Oke teman-teman, terima kasih ya udah nonton video aku kali ini. Video aku kali ini semoga bisa bermanfaat buat kalian yang menontonnya ya. Nasi gilanya wow, enak banget, pedas, asinnya dapet, gurihnya dapet, enak banget deh pokoknya. Jangan lupa ya teman-teman, kalau kalian suka dengan video ini, like, comment, and subscribe di bawah ini. Semoga video ini bisa lebih berkembang lagi. Oke teman-teman, oh satu lagi, jangan lupa kalau kalian sudah subscribe, aktifkan loncengnya supaya kalian dapat notifikasi untuk video-video aku yang terbaru nantinya. Oke teman-teman, sampai jumpa lagi di next video. Bye-bye.